능 소야 무능 못다 인가 아니 누크라 파이 가사이 꼭 하나 나가나 앙 니 누크라 바라 타릭 방라 바라 타릭 뭐 무도 그냐디 방라 바라 타릭어 니 누크라 파이 앙 가사오이 능뭐 소리 사오나 능 소야 못다 인가게 능 앙백 또그라 tupri montra be kok masanai 능 kopro mo montra dari tong 능 bangla montra dari tong au montra be kok masanai buano sengra hasima tongna ui maso ya ta buano hasi athar pathar tang theng hasi angke ui kongna sai thang ta jotonor khana di nogo tonotoi raja ta songdi sorosori noke bela khani mo songke nin nogo phenang tabo time rwana engko bangla 12 tarik nai wansubiyandi bojaga kes lanyai ang musuk phongmani genang urumar lanyai ang sikok sunamura sukti bisangonjo sibaijala district ni ani borok tongne no ang pathma genang musuk pathma genang obon purumar nai bo puruk rumi eke nung bojaga bok kuto thangai ni kes nai ba o kuto thomdi ano nung puruk rumna nang gai tamo nini kes ba se nung tabok musuk sikok nai kes nai ke nung musuk sikok ni borman phunmo eke ang 12 tarik bisingon ni thani phaitung 12 tarik go nini soresuri ni nukla phanyai na gena nung soya motai hingke